Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohang cóorór Rohingya báiyain bála aramot asó buli acá gorómor. Aijja 8 tarík Októbor 2024. Aijja háilla 9 Októbor, mor báiyain foórai no foráiba. Toi yián to asé ekkán onorár muúntu ARSA ye tweet goijjé dé, ARSA r military r Twitter account or mazé. Toi ekkán de asé onorár muúntu ainnám. Toi onorá fottí uggwá báiyain de foríso. Toi Mog bagir hóbor loiyóre thanatani goródde. Mog bagir misá hóbor loiyóre de asé Twitter mazé, Google ot leíban, Facebook or mazé lekíbane, social media r mazé hoibane, social media r mazé duñraibane, Twitter or mazé lekíbane. Toi yián olla buli ki de asé ekkán juwab ARSA r torfóttu tuillé dé ehón kissúkkun age. Toi ziyán niki ekkán aziya ARSA r saman Busidongor mazé, Cueta farar mazé de asé, ARSA r de asé maramari goríyore de asé, ARSA r kemp fura di félaiye, ítarar saman de asé, kessú hoór suwor, kessú bouta, kessú hátiyar, kessú dana duna faiyé buli hoiyóre de asé, Mog bagir page or mazé tuillé dé hóbor gurufe gurufe duñródde asé ya. Toi yián de asé ARSA ye sáf gorí diyé. Mog bagire de asé zeilla niki yar age Buccaré zuta maijjíl dé, onoráttu monot asé né? Duniyair mazé ítattu hondilla ferecani, ítattu hondilla ocánti laiggíl, yián íte be zanibó dé. Yíayo de asé aziya Mog bagi ziyán ARSA ttu bouta faiyé, tinnúa hátiyar faiyé, kessú dana duna faiyé, kessú hoór faiyé buli hoi leikké yá, yián de asé ARSA ye Buccaré zuta maijjé fán goríyore juwab di diyé. Hondilla? Foila sátor mazé añára Rohingyar hotár mazé soó, bouta tiniyan cúndor gorí soó. Mog bagiye tuillé dé meçir mazé bicái diyé dé bouta edin yián loi, ARSA r bouta loiyóre hondilla soó. Kolaró hondilla soó, ar de asé Mog bagiye ziín bouta ARSA r buli hoi tuillé, hínor mazé kolma zibá niki asé, ibá leká asé né náki nái, yiáno soó. Ín añárar Rohingya zubanor mazé onoráre foriso goráir diya. Te ar falakor mazé ARSA r dánor sára duwá asé, dán gas duwá. Baade kolma leká asé, iín Mog bagiye tuillé dé hínor mazé honó asé né? Onorá soó. Te endilla banoti gorí tulé dé hóbor hínoré de asé Mog bagir gín biccác lage dé, Mog bagir hóbororé de asé zaga ba zaga share goródde, nize baze lekó, nize baze tuló. Endilla de asé Ong Kyo Mu, Thailand or Thai koumor dóilla fúañ, beng, haf, lok há de hílla mikká uggwá Ong Kyo Mu asé diya, NUG r, ki nam hoó de, segungeri. Toi íte yó de asé Mog bagiye zeilla gorí leikké héilla gorí tuillé ó. Toi iín saiyóre kessú cíkiyó. Emattó ARSA ye lekédde nizottú. Hoódde dharama gorí zodi no zanódde tígile sóiyi gorí hone goitté hoiyé.